Пу видеоурокта піс чоох апарарбыс логин паза пароль теен нимелердеңер. Чуртаста пірееде дее пол парча, кӧрімге алза, форумға сірер чӧрчезер, я, пірее нимелер алыс парча ол форумда, анда даа піреелері сизінмин халчалар, алай ба пілінмин халчалар, логин теен нимені паза парольларны ундуп салчалар и форумнарға кір полбин сыхчалар. Андағ кізілерге мин тимнеп салғам мына пу видеоурокты. Кӧрімге алза, пар хакасия.ком теен тадарларның форумы, я, тадар чонның, хакас чонның форумы, андар кӧп хакас кізі кірче. Піреелері пілбинчелер ам хайди поларға, пу форум ачыл ал парған. Пасчабыс пеер логин теен кнопкаға. Кӧрімге алза, сірер пілбинчетсеңер, я, хайди сірернің логиннерің паза парольларың мында кирілче, пар мындағ ниме. Забыли пароль теен нимеге пазыбызарға кирек, я. Аны пасса, сых килче мында кӧзенек. Мында пу строкада, кізі адын паза e-mailді сурапчатхан строкада сірер пасчазар форумға чӧрчеткен аттарыңны. Кӧрімге алза, мин чӧрчем Сибдейдең, я. Пас салдым Сибдей. Ікінҷізінде сыныхтағлығ строкада пасчазар пу кет лыбал ба, хайдағ ба сӧс полҷаң, я, че халғанҷы ӱс сӧсті латиннаң пас саларға кирек. ЕЛЛ пол парча. Анаң суранчазар пу сбросить пароль теен нимеге пазып. Мында сірерге чарлапча. Сірернің электронный адрестеріңе ызыл парған пароль. Амды парарға кирек электронный адрестеріңзер. Мин кӧрімге алза, пу форумда кіргенде, минің электронный адресім полған sibdey.yandex.ru. Андар кірчем. Мында килче мағаа письмо. Ол форумның мындағ мічік, аның тасты кӧрімі мындағ, мында ноо ниме идібізерге кирек, мында пазыбызарға кирек мына пу строкаға. Амды пароль ызыл парды тіп чарлапча форум. Пазох килчебіс позыбыстың почтабызар, я. Кӧрчезер мында. Мына ызыл парды пароль. Мында сыннығ пароль. Ады чоохтапча, кірчеткен адыңар мында Сибдей полча, паза мындағ пароль. Ам парчабыс андар. Пу парольды хопчабыс. Кем пілбинче, копировать оң кнопкаға пазып, я, копировать кнопканы пасчабыс. Айланчабыс форумзар. Анаң пасчабыс пу логин регистрация теен хызыл кнопкаға. Мында анаң пу строкада вставить теен нимені хосчабыс, Сибдей адыбысты мында піс анаң пас салчабыс, я, кірчеткен адыбысты, логинні, паза паролібісті пеер хопыр салып, ам, ниме итчебіс, пасчабыс вход. Ну, кем че запомнить меня таңмалап саларға, я, мин вход теен нимені пазыбызим. Мына мин форумның істіндебін, аны піл поларға чарир мына пу таңма ӱчӱн. Оң саринда ӱстӱнде Сибдей, ол минің профилім теен полча, аккаунт па алай аны паза пір ады. Ам піске ноо ниме идерге кирек? Піске мында паролібісті алыстырыбызарға кирек. Килчебіс пу профильге, ағаа пазыбыс, Сибдей теен нимеге пазыбыс, я. Пістің азыл парча мына мындағ кӧзенек. Аны пеер пазыбызарға кирек хайди дее. Азыл парча кӧзенек. Мында сірер ам кӧріңер. Чӧптепчем, ну, кемге кирек, анда полғанны кізі итпес, че мин позымның ӧӧн итчеткен нимелерімні пас салдым. Кӧрімге алза, сделаю сайт, видеоуроки на заказ, обучаю теен нимелерні пас салғам. Ниме ол кирек? Хакасия форумда ползабыс, я, кӧрімге алза, пірезі Сибдейні піди пасса, ол кӧрер амох мында видеоуроки теен темаға кір поларбыс. Вот кӧріңер, пу таңмада аватарка теен нимеде, я. Ол нимелер мында сығыс килче. Ну, хай піреелері мында лозунгтар пас салчалар, но мин кирек нимелерді итіп, айғасчатхан нимемнең итіп пеер пас салдым. Ну, кемге-де сайт ит пирем тіпчем, я, видеоуроктарды кирек полза, ну, ӱгретчем. Ол мағаа чуртаста кирек нимелер. А мына вот ол пазылча мында. Анаң андары турғызылча, ну, кем, ир кізі, ипчі кізі бе? Анзы ир кізі полча, я. Анзы ипчі кізі. Ну, хынминчезіңер, ӱзінҷі нимезін турғысчазар. Тӧреен кӱннеріңні таңмалирға сағынчатсар, турғыс салчазар мында. Мин турғыс салғам, анаң артых мында пу ады минің парча. Чекбокс. Мында мин позыма нименең айғасчатханымны пас салғам. Интернет технологиялар, сайттар, ну, андар кир салғам. Позымның сайтымзар чолымны таныхтап салғам, кізілер, кірген кізілер, профилімні кӧрчеткен кізілер, олар мыны кӧрерлер. Паза, ну, мында алтынҷы буква, кӧдмен теен сӧстің алтынҷы буквазын М турғыс саларға керек. Піс ам алызығлар итчебіс, но аннаңар та пу нимені ол таңмалап турча. Паза постаңар чоохтаҷаң ӱнетін мындағ ниме пар, пазох кӧзенек, я, мында мин хысхаҷахти позымның видеоканалымны чарлапчам, андар чол мындағ пар тіпчезем. Паза позымның сайтымзар чол. Ол мағаа пазох кирек нимелер. Анаң пасчабыс пу Save теен нимеге. То есть ол алыстырған нимелер ӱсті піс ам мында нимелербіс. Прай алыстыр парды, я. Ам хайда піске алыстырыбызарға кирек позыбыстың паролібісті. Пароль алыстырып алар ӱчӱн кӧрібізіңер сол саринда, иң алтында мына, мына пу таңманы. Password. Пасчабыс андар. Пудурғы ызылған пароль, почтадаң ызылған пароль, мына ол. Піс аны пазох хубар полчабыс, я. Ctrl C мин пазып полчам. Аны, ол амғы парольны, пеер турғысчабыс. А наа парольны, піске аны хайди даа алыстырыбызарға кирек, мин пасчам паза клавиатурадаң. Аны ам кізі кӧрбес, мин мыны алыстырыбызарым. Пазох пасчам, ікінҷізін, хайди даа мында тыыдыбызарға кирек аны. Анаң пазох хайраллаттырчам мин аны, я. Мына алызығлар ирт парды. Ам кӧріңер, пу профильдең сығарға итсе, я. Мына сығарға итсе, мына пу ниме пазарға кирек, логаут теен нимеге. Андар пасса, я, піс мынаң саңай сыхчабыс, Сибдей теен профильдең. Піс ам олаңай ла форумдазыбыс, ізінде нимезібіс. Ам кӧріңер. Кірчетсеңер, ам пазох пеер пасчабыс, Сибдей теен ниме пір, я. Пудурғы пістің паролібісті ам турғысчабыс, пеер ам пазох мыны хубар поларбыс, я. Пу форумға турғысса аны, Ctrl V. Вход пасса, кӧріңер, пісте поспинча. Орта, піс паролібісті алыстырыбысхабыс. Мындағ оңдайнаң алыстырылча логин паза пароль теен ниме, тузаланыңар, амыр-хазых полыңар. Сірернең хада полған Сибдей Том.